Siang ini Iya. kita dapat kiriman roti dari Mbak Allah. Dan kebetulan warung samping sebelah kan ada jualan nasi soto Iya. sama dawet ayu. Iya. Sekarang kita kondisikan rasa dawet ayu dicampur roti dari Mbak Allah. Wah, Nah, betul. Wah. ini roti dari Mbak Allah. Iya. Jadi gini Pak Ketua. Ya. Ini mumpung ada Pak Ketua, Ya. juga ada Bang Fauzi ya. Ya. Ini kita serahkan apa ya? Bingkisan Pak Ketua. Ya. Jadi ini untuk bis ALS Nopin 378 Ya. Jadi ini yang kemarin knalpot Serigala berbulu. berbulu berkukuk. Ya kan? Iya. Jadi ini mumpung ada Bang Fauzi dan Ya. bisa lekas bisa dipasang. Ya. Nanti dicoba ya Bang Fauzi ya. Ya. Oke, ini kita serahkan. Ya. Pertama knalpot Dari Mbak Allah. dari Abang atau Bapak Bayu. Kalau Bayu itu udah nggak pakai Bapak ya? Kalau Bayu itu udah nggak pakai Bapak atau Abang? Abang itu Bayu. Oh ya, dari Bayu Tanjung Ya. di Medan. Ya. Jadi mohon diterima Bang Fauzi, ini knalpot serigala. Ya. Mohon diterima dari Bang Bayu. Bapak atau Abang Bayu Tanjung di Kota Medan. Terima. Nah, oke. Sampaikan terima kasih Bang Fauzi. Terima kasih atas knalpotnya Bang Bayo. Mudah-mudahan murahkan rezeki dan dilancarkan usahanya dan disehatkan semua keluarga. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan selanjutnya Pak Ketua. Ya. Kemarin yang tiba selanjutnya kan lampu Pak Ketua. Lampu, ya. Lampu atau dulu ya? Oh ini dulu ya? Dulu klakson. Oh klakson. Nah ini klakson. Ya. Ini klakson apa namanya Ketua? Klakson apa? Ini telolet. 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 Pokoknya klakson ini Ya. saya juga belum unboxing. Jadi Buka semua. ini Suaranya bagaimana pun belum tahu. belum tahu. Nanti nunggu Pak Agung audio. Ya, jadi ini Terima Pak. Ya. mau diterima Bang Fauzi, ini klakson dari Abang Bayu Tanjung Wah, baru satu lagi. di Medan. Wah. Sudah ada modulnya ini. Jadi sampaikan terima kasih kepada Bapak atau Abang Bayu Tanjung yang ada di Medan. Terima kasih Bang Bayo Tanjung yang di Medan. Mudah-mudahan bermanfaat untuk LS 8. Mudah-mudahan dilupakan rezekinya dan disehatkan semua keluarganya. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan selanjutnya Pak Ketua, ini lampu Lampu. dari Abang Bayu Tanjung juga. Semua roda. Iya. Wes ini Lampu, pokoknya klakson. lampu klakson wes aksesoris pokoknya untuk ALS 378 full aksesoris. Apa? Gimana bunyinya? Lost goalnya Bang Fauzi ya. Ini mohon diterima. Biar di unboxing Bang Fauzi sendiri nih. Terima ya. Oke Bang Fauzi, ini lampu dari Abang Bayu Tanjung. Terus pokoknya meriah. Ya. Nggak ada modulnya itu Bang Fauzi. Nyambung nggak mas, nyambung loh, jangan sampai putus loh. Ini pokoknya kalau nyala jalan itu cukup. Bang Pak Iwan. Bang Paulo. Mari Pak Iwan. Nanti Pak Iwan.
Besok Mas Agung aja yang anu, nanti kalau Bang Fauzi malah konslet nanti. Nah itu gimana nih? Ya nanti taruh di kolong atau di mana kan bisa. Nanti kan ini diputus satu-satu terus disambung lagi. Itu Mas Agung tahu nanti. Mas Agung audio aja. Nanti kalau keliru ndak malah repot. Jadi sampaikan terima kasih kepada Abang Bayu Tanjung di Kota Medan. Ayo. Terima kasih dari Abang Bayu Tanjung. Mudah-mudahan bermanfaat LS 38 dalam perjalanan Medan Sumatera biar menghiasi lintasan Sumatera Jawa. Mantap, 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 mantap. Rezekinya dilancarkan dan dikurangkan rezekinya dan keluarga. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan ini selanjutnya ini Bang Fauzi 120.000 untuk beli cat pilok untuk ngecat wheel dopnya. Nah, mau di warna apa terserah Bang Fauzi. Ini juga dari Abang Bayu Tanjung di Kota Medan. Warna apa? Lah terserah Bang Fauzi, Warna senangnya apa? cat dop. Kalau Bang Fauzi kan dari dulu sukanya warna pink. Ya, pokoknya nantilah terserah. Mudah-mudahan nanti dicat, kalau udah siap dicuci dicat ya. Udah beli catnya pink. Warna pink. Warna apa nggak tahu, warna kuning. Iya, oke lah. Yang penting sudah diterima dan ini tentunya masangnya tidak mudah ya teman-teman ya, karena ini urusan dengan apa ya, arus listrik ya. Nanti kalau kita masang keliru konslet sudah nggak bunyi lagi, sudah nggak nyala lagi. Dan kalau apa? Nanti kita telepon habis ini Bang. Telepon Pak Ketua. Mas Agung telepon Pak Ketua. Nah, untuk knalpot Bang Fauzi, ini gimana menurut Bang Fauzi? Dipasang. Dipasang. Oke ya, ini ya knalpotnya ini ya. Mau dicoba nanti lah. Ini Pak Iwan. Pak Iwan. Ini Mas Agung. Ini Santeran Mas Agung. iya ya Pak Iwan. Badan saya tadi pagi kurang fit. Sekarang kemarin pulang kehujanan toh. Jadi repot, nggak bawa mantel. Ini kau bendot kamu. Ini akun sakit kok. Ini kau bendot. Mana Pak Iwan? Lawangan bentar ngambilkan sana. Oh. Belum kau nang garasi ya? Kalau bisa sekarang. Kalau itu sekarang gitu. Mas Agung. Ten garasi kan masang ke lampu kali nopo niki? Klakson 378. Lagi, nggih. Siap-siap Mas. Ini Pak Ketua. Keliru. Ini untuk ALS 378 nanti kalau dipasang ini untuk lampu kolong, wah meriah itu. Lampunya nyalanya keren itu Bang Fauzi. Gantian nyalanya. Apa ini? Yang mau masuk sini. Oh, mau masuk sini. Gimana Bakana? Bangkana. Wah, numpuk, bisa numpuk. 270 mati trip. 227 mau 227 dari Lampung pulang ke garasi Jogja. Terus besok yang berangkat 378. Besok 378 yang berangkat. Hari ini kosong nggak diberangkatkan, wong 227 nggak mau berangkat. Sewanya udah diundur besok, udah libur nasional. Orang kantor nggak ada yang berangkat, libur nasional. Dan numpuk, Jogja numpuk, ya. Bangkana. Saya nggak berangkat ke sewa udah diundur aku. Orang kantor libur nasional semua. Besok berapa Ketua? Udah 7 ya. Oke ya, sambil nunggu Mas Agung. Kering. Bang Kariting. Saya akhiri dulu untuk video sore hari ini. Doa terbaik untuk semuanya. Sehat selalu dan murah rezeki untuk seluruh subscriber penonton channel Rafa Para Family.
Bila dari kalian suka dengan video saya, silahkan like dan juga subscribe. Tetap semangat, jangan lupa sholat, berbagi, dan berkarya dari kota Yogyakarta, berhati nyaman. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih untuk Abang Bayo Tanjung di kota Medan yang telah berbagi untuk bis ALS Nopin 378. Semoga Abang Bayo Tanjung sehat selalu dan murah rezeki, dan tentunya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Tetap semangat, jangan lupa sholat, berbagi, dan berkarya dari kota Yogyakarta, berhati nyaman. Horas.